Iram tui makashābing vang rimeithuida shapshi tui eina hānglaga iram tui eina hāngnaoke. The Bible passage for our meditation this morning is Genesis chapter 45. It is the story of reconciliation between Joseph and his brothers. Viktor Frankl is a well-known author, psychiatrist, Holocaust survivor. He survived four concentration camps during the Second World War in Germany. He has written many books. One of his most famous ones is Man's Search for Meaning. Apparently, that is among the 100 most searched books in the Amazon bookshop. Viktor Frankl has famously said, "Everything can be taken from you except your decision, your freedom to choose. Everything can be taken away from you except your freedom to choose, to decide how you will live." And Viktor Frankl knows what he is talking about, because everything was taken away from him. When he entered the concentration camp first, everything was taken away, along with other prisoners, Jewish prisoners. Everything was taken away from them. Their clothes, their possession, their hair was cut, even the hair was cut. Even their names were taken away. And all prisoners were given number, not name. In that camp, I won't be called Khayaipam. I will be given a number, 101 or 102, like that. My name doesn't exist. Everything is taken away from me. Except, as Viktor Frankl said, your freedom to decide how you will go on from there. You can decide, will you live positively or will you live negatively? Will you see your life as hopeless or full of hope, potentially hopeful? It all depends on you. The soldiers, the Nazis can take everything away from you except your decision to decide how you want to live. And Viktor Frankl decided to live positively. He was already a practitioner of psychiatry, so he helped many of the prisoners to live positively, because many of them were suicidal. Once you come into a concentration camp, it was a death sentence. 100% you're not going to come out alive. You're going to die. But Viktor Frankl helped many of them to avoid suicide and then to live. And one of the ways in which he did was he would tell his fellow prisoners, "Look, you have a child waiting for you in a foreign country," because by this time many of the Jewish people have left Europe and gone to America and other places. "So you have a child waiting for you to come out of the prison. Don't deprive the child of his or her father or parent. For the sake of the child, live on." Or to other prisoners like him who were well educated, he would tell them, "Look, you have a book to write, a book that will help the world to live better. If you die, nobody is going to write that book. You have to live to write that book." So he will encourage people to live positively. And best of all, Joseph Frankl, to the best of my knowledge, he forgave the Nazis who imprisoned him and who made life terrible for him. His first wife died in concentration camp. His parents also died. But to the best of my knowledge, he chose to forgive them. In our story this morning, Joseph has a choice before him: to forgive his brothers who betrayed him, who sold him into slavery, or to take revenge on them. Joseph chose to forgive. This freedom to choose is something that nobody can take away from us. They can take away my power, my position, my wealth, maybe even my dignity. But how I will choose to live my life cannot be taken away from me. That is my choice. Joseph chose to forgive his brothers. And it is said that this is the first recorded act of forgiveness in literature. In literature. In oral tradition, there are stories of forgiveness, but in literature, this is supposed to be the first recorded act of forgiveness. And because Joseph chose to forgive, the promise of God continued. Remember, God promised to Abraham three things. One, I will make you into a great nation. And because Joseph forgave his brother, they became great nation in Egypt, the starting. Secondly, God promised to Abraham, "I will bless other nations through you." So through his descendant, Joseph, God was blessing other nations during the time of famine. Except for the third promise, that is to give the land of Canaan, that was fulfilled later on after the Exodus. But because Joseph chose to forgive, life became better. The promises of God unfolded. We cannot change the past. But by changing the way we think about the past, we can change our present as well as our future. So be clear about that. We cannot change about our past. But by changing the way we think about the past, we can change our present and our future. Joseph did not allow his past to make him into a vindictive, vengeful person, but he chose to forgive. And that changed the history of Israel and humankind, if we see it from faith perspective. For us, the supreme example that was shown about forgiveness was shown to us by Jesus Christ. Joseph stood before his brothers and said, "I am Joseph, your brother." For us, Jesus stands before us and says to us, "I'm Jesus, your Savior." He has forgiven us. Our response is repentance. Jesus has forgiven us, has chosen to forgive us. Our response in repentance can make a big difference to our life, no matter what has happened to us in the past. If we respond to Jesus in repentance, to the gift of forgiveness that he has given to us, our present life will change, so will our future. Genesis wui akhum 45 chili Joseph eina achināwui khararchan, athum pheomi khangarok chiwui khararchan chi zangda khaleina. Ithumbing hi, ithumwui mirin hi yangungakha, Khamathāla kachungkha thāda shokpamei, kha kashila thāda kachotla kachungkha leipapamei. Chieina yangunglaga iwui mirin hānglu ji, ila hānglu jiakha iwui mirin yangunglaga ina ngacheikhangai kachungkha leiya. Iwui mirinli. As ina chithāda mahāngsāsi da chang. Ina chili mavāsāsi da chang. Ina chithāda masāsāsi da chang. Da ina ngacheikhangai kachungkha lei. Aruihon computer wui tui eina jiakha, iwui mirinli ina ngareiunglaga delete sākhangai kachungkha lei. Ina sākahai otsak, ina matuikhangahai, matuikahai tuibing hi, ina langsokapai, makhaning kachungkha leihaoda delete sāpaisi chang, correct sāpaisi chang kaji kachungkha lei. Da chithākhamei eina nathumla chithā pamda leira, mirinli yangunglaga, ya, atam chi chang, ina ngacheipaisi jiya. Ina chithāda sākahai chi chang, ina ngacheipaisi jiya. Ina chithāda hāngkahai chi ngacheipaisi jiya. Ina porkha atam tharan chili lairik pāranlaga mapāthu kaji da hānghai chungkha leisāra. Arui Doctor Tuisemna ili kahāng akha lei. Matric kathā atam tharan chili iwui result chi mathāmeiki jina vai. Kha yarnao sāsāhaokida, i ngalānaoli meishumli pamzathaokida, ina lairik pāran chi mapāthukida iwui matric result chi mamathāthuida Doctor Tuisemna ili hānga ji. Yangunglaga, i awo chi chang chi ina ngacheipaisāsi chang. Ana kahāng chithāda ithumla chungda da phaningda leira. As, chikumwui chi chang, chi apamwui chi chang, ngacheipaisāsi jiya. Zatthuikahai atam chi mangacheiluipaimana. Masāshimitluipaimana. Shokkahai chi, shokkahaina. Josephna ngayaronda leida, nganuida leilaga, awui mang shimānlaga, ana ashee shimkhurli hāngchitheida khalei chi ngamlāk eina, tui chi thaolāk eina ana hāngchitheida khalei chi shimkhurna manganāngaimana. Ashāvā eina tangda manganāngaimana. Josephna naoda yangunglaga, ash, ina chithāda mahāngsāsi phāra chang, da phaningda leira. Ala regret sāda leira jila. A chi atam tharan chi zingkum 15, 16, 17 shuk leida leira. Yaronshap, langsongaishap, pangshap leishap kaja atam sāhaoda tui hila thāda ritlāk eina kahāng leida leira. Ala, ish, ila chithāda mahāngsāsi chang kaji phaningda leira. Kahāng haola, mangacheiluipaila. Achinā ngarābingna awui mang chi nganālaga, kala ashāvā Jacobna Josephli lumlāk eina kasā chi yanglaga, athumwui wuklungli maringkaphā, malungkhavāt, mei kachui chi mangacheiluipaila. Chiya shokhaina da, achon tang atam tharan chili, chi mangacheiluipaila. Kha, khareli, nawui mirinli, Josephwui mirinli, ashiwui shimkhur mirinli, makaphā shokkahai chi mangacheiluipaisai chila, arui ithumna ot kaphā kasā hi eina, kharewui makaphā kasā chi, vātkahai chi, ngatangkhuipai jila. Khareli ina nguikahai, vātkahai chi, arui ina kaphā kasā hi eina ngatangkhuipai wo. Mangacheipai sālala, ngatangkhuipai. Chi atamwui ot kasā chiwui, iwui manglāli ngashei ngasakda khalei, iwui maningkha iwui phasāli khaler zangda khalei, khuina phalitlaga chang, ngashei khaler kazang thāda, mithitwui ari shailaga iwui wuklung thikahai thāda leida khalei chi, chi atamwui makaphā chi arui ina kaphā kasā eina ngatangkhuipai. Josephna achinā ngarāli pheomilaga, atam chitharan makakshungkha sākahai chi ngatangkhui. Kala ithumna Bible li khararchan yangakha, tui chi shenglai mazanglala, achinā ngarāla Josephli athumna raopamli yorsangkahai chi, athumna regret sāya, athumna ningai maya. Akhana pheomi, Akhana yonhaira da hānglaga, khareli nguikahai chi, atam chitharan chili rāmashungkhui. Athum hi zingkum 22shiwui thili rāsamphangda leira. Joseph hi zingkum 13 jail li pam. Chieina ana minister sāda zingkum 7 chāmrei kharā atam tharan chili, laga chāmrei 7 sālaga chiwui thili zingkum 2 thili achinā ngarā chi sām kasā lora da kharāna. Chithākha zingkum 22wui thili athum hi samphang chāna. Chiwui vang eina ali azak chi achinā ngarāna matheithu jina. Zingkum 22shiwui thili samphanghaowa da. Kha khareli makaphā sākahai chi, ana pheomei chieina mashungkhui jina. Makaphā chiwui hu chi khuishok kahai. Kala khareli achinā ngarāna ali yorzākahai, raopamli yorsangkahaiwui makaphā chi, athumna ara regret sā chieina, ithum yonhaira da phaning chieina, chiwui chila mashungkhui jina. Ithumwui mirinli kala kashi hi kachungkha sāshok pampamai, ithumwui zatthuikahai chi ithum yangunga. Apple Company wui phākashoka Steve Jobs. Awui mirin hila thāda pailāk eina kharā maningmana. Aming hila thāda mi ithumna theiserda kharā maningmana. Awui khararchan athishurda, awui mirinli rākashok, chakshilāk eina rākashok kathum hina awui mirin hi ngachei ngasakki ji. Number one, hina khi da jiakha, a hi college kālaga college makuplaga thākahaina. Ithumwui tui jiakha drop out sālaga awui mirin chi chili kupsangkahaina. Kakhaneli, Apple wui company ana phākashok hina ali kashamhaoda. Kha naoda arālui, ya? Kha ana phāshoklaga, khaleilaga ali kashamhaowa. Ali ningsāzulāka china. Kakathumli a cancer kazai kaji rāthei chi atam tharan chili, awui wuklungli, ningli sāzulāka da. Awui mirinli kashok, chakshilāk eina shok kathum. College kālaga makuplaga thākahai. Apple company li ot sālaga, ana phāshoklaga a chiwui eina kashamshokkahai. Kala a cancer kazai da rāphākashok. Kha chakashi kathum hina awui mirin hi ana mangachei ngasak, kashi shongli mangachei ngasakpana. A college wui eina drop out sāhailaga ana khi tamkhala jiakha calligraphy, calligraphy jiakha kathāda mathāda yekra, kathāda kapira khala jang, chi tam jina. Chi katam chieina ana computer kasem chili, computer na ithumna aruihon mathālāk eina pākashap hi jang, ana chi tamsā chieina, ana computer rākasemli chi mathālāk eina rāshok jina. Kakhaneli Apple company na ali kashamshok kahai thili, ana company akha awui company Next kaji company phāshoka. Kala studio akha Pixar Animation Studio da chila ana phāshoka. Pixar Animation hi i mathālāk eina matheithura kha aruiwui cartoon kasā hiwui eina kashok haida hi. Phaolākda leida khalei jang. Laga naoda khaleilaga Apple li ungzanglui. Apple na company na ana phākashok china ali hozanglui. Ena ana ungzanglaga chili iPod, iPad, iPhone chi rāphāshok jina. Kakathumli, a cancer kazai chi pao shā chieina, atam hi shuilāka. Atam hiya ithumwui pāngli kachungkha maleimana. Chieina atam hi leida leilakha, kashap eina tangda ina sāra, ina sākharan chi sāra, kaphā chi ina sāra, kaji ana tamkhui shikhui. Ithumwui mirinli chakashi shokhai saikora hina ithumli chifumhaipai. Or maningakha, ithumna chiwui eina tamkhui shikhuilaga, ithumwui mirin mang maningla okathui mirin hila ithumna ngachei ngasakpai. Joseph li raopamli yorsang. Chiwui thili phātopli sang. Thākha ithumna ngahānkapai akha, kala ngahānngailāk kahai question akhana, Joseph wui mirinli chakkashi rāshoka hi Varivarana yekkhaila? Varivarana achinā ngarāli Josephli yorlu do. Chi Varivarana kahāngla? Josephli Potiphar chi apreivana kasui chi Varivarana kasatsanglaga kasāla? Varivarana hikathā hi kachot hi rāshokngasaklaga naoda somira da Varivarana program kasāla? Maningmana. Josephnala shenglaina hānga chang, achinā ngarā chili, nathumna yorsangdala. Varivarana yorsanga da mahāngmade Josephna. Chang, nathumna ili raopamli yorsangdala. Kha Varivarawui program ngateida leisāhaokida, mikumo mili ringkhavai da leisāhaokida da. Ithumwui mirinli khanukshong zatthuikahai atam tharan chili chakshi kahai kachungkha, kachot kahai kachungkha shok hi Varivarana yekkahai maningmana. Mikumo ithum ningkhān leihaokida ina kaphā sāki chila sāshap, chakkashi sāki chila sāshapa. Kha ithumwui nguikahai chieina, or maningakha iwui khongnai, ishāva shāvā, iwui ngasotnaona nguikahai chiwui eina Varivarana kaphā sākhuishapa kajina. Chakkashi kasā chi Varivarana sākhangasak maningma kho. Kha athumwui chakkashi kasā chi Varivarana mashungngasak kajina. Iwui mirinli, iwui ngasotnao akhana ili, iwui mirin tekngasak kahai chi Varivarana ngasunmishapa. Katek chi iwui ngasotpana tekngasak jina. Kha Varivarana katek chi ngasunmishapa. Iwui mirinli, ina iwui mirin shongza makhuikahai, ya, chi Varivarana ngarongngasaka. Makhuikahai chi ina kasāna da. Kha Varivarana marongngasakshapa. Chithāda sāda ithumwui mirinli thāda yangungakha, chakkashi kachungkha shokhai sālapai. Kha Varivarana chibing chi shichinlaga ithumwui mirin hi semkhuingasakshapli. Ithumwui vang phāmeithui kajipava, ithumwui aya shokkahai, khanao thang, aya achon thang shokkahai china ithumwui mirin hi masākaingasaksa, chihaiakha phāmeithui kajipava, pheokhami kala hāngkaphat. Josephna achinā ngarāli pheomi. Achinā ngarāna ithum yonhaira da hāng, hina ithumwui mirin hi phāmeithui jina. Chithāhaiakha arui mirin akhamawui rāda khalei hila ithumna ngatamkhuipai jina chi. Aya achon thang kayākha chakshida shokhai sālala, arui atam akhama khanao thang atam hi ithumna kaphā ot kasā chieina ngatamkhuipai jina. Aya shokkahai china iwui mirin hi peichaoda shuihaira kaji maleimana. Kha ngatamkhuipai. Josephna achinā ngarāwui mangāli ningda, I Josephna, nachinā I Josephna, hānglaga athumli ning ngaveng ngasak, ringphā khangasak kathāda pheomi. Ithumwui mirinli phāmeithui kaji, hakmeithuida chikathā rākashok chi khikhala jiakha Jishu Khrista. Ithumli mangāli ana rānganinglaga, I Jishuna, nawui huikhame ina, da hāngda khaleina. Aya achon thang kayākha shida nguiya sālapai, chakshida nawui mirin shokhai sālapai, kha I Jishuna. Hāngphatlu. Kala ina pheomida khalei hi khuisanglaga nawui mirin hi ngacheilu kajina. Jishuwui pheokhami hi tekhamatei hi ithumna thāda khanā eina shālaga marākhali nāteng haowa kala saklāk eina makhuimada kha ithum thuklāk eina chukchusei. Ithumna ithumwui morei hi mahāngphatranglakha Jishuva pheomikahai de. Jishuna ithumli thāda mahāngmana jila, na rimeithuida nawui morei chi hāngphatlu, chiwui thili I cross li thimira da mahāngmana jila. Kha ithum khukthi zanglaga, morei mahāngphatranglaga Jishuva cross li vāthimihaoda. Ithumna mahāngphatranglakha ava pheomikahaina wo. Chithākhamei eina ithumli chithāda kasā hi phāya. Iwui theikhuili. Secular wui lairik pheokhami matangli kapā atam tharan chili athumna kahāngpanava, mi nali chakshikahaipa china pheomilu da mahāngakha pheokhami madarkarmana da hānga. Kha chi secular wui lairikna. Ishi Vareshiwui lairikliya, ishi Vareshiwui mirinliya, Jishu Khristana ithumli, ithum mahāngphatranglaga pheomeikahai thāda, ithumli chakshida sākahaibing chili ithum pheokhuimipai. Kala ina khareli chakshida chungkha sākahai, morei sākahai chiwui vang i hāngkaphatla phai. Pheomikahai, hāngkaphat hi rāsamphang chieina, iwui kharewui mirin chi ngacheingasaka, ngatangkhuiya. Arui atam hi ngavengasaka. Kala akhamawui atam rāda khalei zimiksho, kachāng kala kum hi kachihān lungli okthuingasaka. Athang ina shapshi tui eina hāngkahai chi, Tangkhul tui eina khalatka sālaga, mathālāk eina mashokthuki da ina chi hānglaga ina tanghaowa. We cannot change the past, but by changing the way we think about the past, we can change both our present and the future. And this is all possible because of our Lord and Savior, Redeemer, Jesus Christ. Amen.